Tere! Praegu räägime sellest, kui oluline on üliteadvuse praktikaid, näiteks siis meetodraie üliteadvuse praktikaid, siis praktiseerida suhteliselt tihti. Ja see tihti tähendab seda, et vähemalt korra nädalas. Võib ka iga päev, võib üle päeva, aga vähemalt korra nädalas oleks kasulik siis üliteadvuse praktikat teha. Võib valida endale sobiva teema, mida parajasti rohkem vaja läheb, kas tervise teemale rohkem rõhku panna või raha küllust tuua enda ellu. Aga miks on praktikad üldiselt väga vajalikud? Sellepärast, et praktika häälestab meid tundma ennast puhta vaimuna, loojana, valgusena enda kehas. Ta häälestab meid üliteadvuslikku seisundisse, päris kõrgesse sagedusse. Oleneb siis inimesest, kui kiiresti, kui kõrgele ta oma energias tõuseb. Aga ta häälestab meid tundma ennast sellena, kelleks me loodud oleme, loojana oma kehas. Puhta vaimuna, puhta püha vaimuna, loojana oma kehas. Ja tegelikult tunneb ennast loojana iga laps väiksena. Mõistus, nagu me oleme varem maininud, aga ma kordan üle, mõistus ja keha on loodud teenima oma vaimu. Oma puhast püha vaimu, kes siis kehastub kehas, eks. Ja mõistus on ise nagu laps avatud ja rõõmus ja mõistusel on oma vajadused, kehal on omad vajadused. Ja on vaja muidugi, et nende baasvajadused oleksid kaetud ja keha ja mõistus saaks tunda piisavalt naudingut, rahulolu siis selles kehastuses. Aga eelkõige tuleb see puhas püha vaim kehastudes oma kehas, ta tuleb ennast looma ja kogema siin kehas, siin reaalsuses. Ja laste seisund on väga tihti üliteadvuslik. Nad on tihti sellises tunnetuses, üliteadvuses. Mängivad ja samal ajal tunnetavad iseennast ja ümbrust, elu enda ümber. Nad on avatud seisundis. Aga valdavalt meie praegune ühisteadvus, inimühiskond, eriti valgete ühiskond, häälestab ju lapsest saadik, häälestab inimest olema lukustuma, ankurduma mõistuse tasandile ja kellelegi kuuletuma, eks. Me peame kuulama lasteaiakasvatajaid, me peame kuulama kooliõpetajaid, valitsust, ülemusi. Ja me oleme nii rakkes, nii hõivatud, et me ei jõuagi tihti enda tunnet kuulata, tunde tasandile minna. Ja see tähendab seda, et me hakkame suht varakult elama kellegi teise elu, mitte enda elu. Mis iganes kohustusi me siis täitma hakkame ja võib-olla meie tõelist olemust, meie vaimu siis, see, kes me päriselt oleme, võib-olla see ei huvitagi meie vaimu, üldse ei huvitagi, aga me muutume töö orjaks, ühiskonna orjaks, kellegi millegi orjaks. Ja on väga vaja muutuda jälle iseendaks, saada kontakti oma tõelise olemusega. See on minu sisemine tunne. See olen siis mina puhta vaimuna, loojana oma kehas. Ja need praktikad aitavad saavutada kontakti
olla ühenduses, aitavad samastuda oma tõelise olemusega. Ja see on äärmiselt vajalik. Ja on väga erinevaid näiteid erinevate inimestega. Mõned on säilitanud ühenduse oma tunnetusliku tasandiga, oma vaimuga ja nad lähevad väga kiiresti üliteadvuslikku seisundisse. Kergelt. Ja neil õnnestuvad kohe praktikad kergelt. Nad loovad kergelt oma tunnetuse tasandil. Looja on oma kehas. Aga ka neil on vaja tihti praktikaid siis praktiseerida. Sellepärast, et ikkagi see tavaline elu, see igapäevaelu, ta paneb meid toimetama, kohustusi täitma ja tihti on nii, et inimene võtab enda jaoks vähe aega, kuidagi ei jõua või lükkab edasi või võtab vähe aega, et tunnetada, et kas see tegevus, mida ta teeb, et kas ta tegelikult naudib seda, kas ta vajab seda, mida see kaasa toob. Inimene tihti ei otsusta enda sisetunde toel, et mis talle parim on, mis tema kõrgemaks hüvanguks parim otsus on, vaid otsustab kas kellegi teise toetusel, teiste arvamuse toel või siis otsustab oma mõistuse tasandil, aga mõistus ei saa ja ei tohi otsuseid vastu võtta, sest mõistus otsustab ainult vastavalt oma kogemustele. Näiteks mõistusel on olnud negatiivsed kogemused kellegi inimesega ja see inimene on uuesti ilmunud minu ellu ja siis ja kuidagi kutsub mind kohtuma endaga, ja minu mõistus võib otsustada, et ei, selle inimesega on negatiivsed kogemused, mitte mingil juhul. Aga kui ma tunde tasandil otsustan üliteadvuslikus seisundis, siis ma võin tunda, et kindlasti on vaja minna kohtuma, sellepärast et see kohtumine toob hoopis uue tulemuse, toob midagi vajalikku minu ellu, eks? Või rahaga seoses. Mõistus on kogenud mitmeid negatiivseid kogemusi ja kardab rikkaks saamist, kardab lasta enda ellu suuremas koguses raha või mis iganes. Et enda mõistusega on vaja tööd teha, enda mõistust on vaja häälestada, enda mõistuse tasandil on vaja vanad uskumused, teadmised asendada uute teadmiste uskumustega. Ja seda saab teha läbi oma üliteadvuse, tunnetades ennast siis loojana oma kehas, kogedes ennast loojana oma kehas, siis pöördun oma mõistuse poole ja töötan mõistusega. Et kõik otsused ja valikud on vaja teha üliteadvuse, tunnetuse tasandil. Oma tunnet on vaja järgida. Ja mõistus otsustab selliseid väiksemaid igapäevaseid siis probleeme. Mõistus otsustab, kuidas neid kiiremini lahendada saab. Ja lisaks räägime veel praktikate vajalikkusest. Mida praktikad veel teevad? Praktikad aitavad kehal lõdvestuda, teadlikult peast jalgadeni lõdvestuda. Praktikad õpetavad vaigistama oma tavateadvust, mõistust, sulgema mõtteid, andma teemasid vabaks. Praktika aitab puhata kehal, puhastada oma energiat, häälestada oma energiat. Praktikad aitavad luua. Nad on lihtsalt ilmtingimata vajalikud igapäevaelus. Tähendab, üliteadvuse praktikad aitavad tunda ennast siis selle tõelise inimesena, loojana oma kehas. Ja
ma ei tea, mis nõu ma annaksin aastaid hiljem, sest ma ei tea, milline siis täpselt meie reaalsus välja näeb, aga praegusel ajal, no me räägime eriti veel siin üle eelmine aasta, see aasta, järgmine aasta. Praegusel ajal on ikkagi ühisteadvus, inimühiskond ei teeni veel üldse inimese tõelist olemust. Ja praeguses ühisteadvuses elades, ühiskonnas elades igapäevaselt on kindlasti vaja osata oma keha lõdvestada, vaigistada tavateadvus, luua ühendus oma puhta püha vaimuga, looja tasandiga, luua ühendus ja samastuda, tunda ennast loojana oma kehas. Ja kõik eelnev, mida ma juba mainisin. Et ma hetkel lihtsalt ei oska midagi paremat ja vajalikumat soovitada. Et see, et keha vajab liikumist või ta lõdvestub läbi massaaži või basseinis ujudes või päikese all, loomulikult see on kehale vajalik. Aga ja liikuda on alati kasulik, aga praktikad aitavad just nimelt lisaks kehale tegeleda oma mõistuse tasandiga, seda korrastada, puhastada, häälestada ja nad praktika aitab tihti väljuda depressioonist, stressiseisundist, depressioonist. Miks? Sellepärast, et depressioonis inimene on tihti kaotanud ühenduse oma tõelise olemusega ja ta ei näe väljapääsu. Ta on mingisuguse olukorra seisundi lõksus ja on mingil põhjusel kriisi siis sattunud. Ja praktika aitab siis lõdvestuda, korraks vaigistada seda ülekuumenenud, ülemõelnud, tupikusse jooksnud mõistust, eks. Ta aitab tunnetada, selgusele jõuda, otsuseid vastu võtta, mida ma tõeliselt vajan, selgus, nii, mis otsuse ma vastu võtan. Ja need otsused, häälestused enda energias saadavad signaale, me pidevalt väljastame enda energias signaale. Meie seest, meie energiast väljuvad signaalid siis looja tasandile, siis ütleme kõrgemasse sagedusse väljuvad signaalid ja see kõiksus püüab need signaalid kinni ja hakkab neid kohe realiseerima. Ehk siis see, mida me oma mõtte, sõnaga, tundega loome, see siis tegelikult hakkab realiseeruma. Eriti see, mida me kui me mõtleme mõtet ja lisame selle tunde sinna sisse, siis see on puhas signaal ja see hakkab siis realiseeruma ja tulema siis meie energiasse materiaalsel tasandil. Ja praktikad aitavad siis selgust luua ja õpetavad kontrollima oma mõistuse tasandit. Soovitan väga praktikaid siis läbi viia, üliteadvuse praktikaid ja väga hästi sobivad ka siis meetodraia üliteadvuse praktikad, mida me oleme aastaid teinud nüüd siis umbes 13 aastat ja pidevalt uuendades, praktikat pidevalt siis lisandub erinevatel teemade praktikaid, nad täienevad pidevalt ja püüan parimal võimalikul viisil teenida inimesi siis sellega, et luua neile parimad võimalikud praktikad toetuseks siis oma elus loomiseks. Ja praegu mina, Kristiina Raie, Tiina Liimandi viib meetodraia üliteadvuse praktikaid läbi Tallinnas, Pärnus, Tartus. Neid saab tulla ja kogeda grupis. Grupis on energia ühtne ja tugev, et kodus äkki meil ei aega või ei ole vaikset ruumi. Siis saab tulla gruppi koos looma ja praktikaid saab soetada siis stuudios lindistatud kujul. Saab kas kohalolu lehel või otse minu telefoni sõnumi saata.
ja minu telefon on siis kodulehel üleval. Ja saab tellida, saab alati küsida, et millised praktikad on veel ilmunud, mis teemadel. Nii et palun hakake praktiseerima ja suurt edu teile loomisel. Suurt edu teile!